الدرس الخامس باتي تكست سعيد ياسر شيء ويستخلش تاك علي واي دعوة كتاب محمد هذا يا ياسر тут сразу три правила нет две правила كتاب محمد هذا يا ياسر это книга Мухаммада о Ясир Бог подробно дует свой كتاب книга Бог дует дари Мухаммадун Мухаммаду книга Мухаммада ой ал что инага ахсан книга Мухаммада о шо чоқ ахсан ал де что из китабунни нун дадоқой китабу холцунах ах Мухаммад инна канчани ой Мухаммадин китабу Мухаммадин книга Мухаммада богду книга Мухаммада а китабу Мухаммадин хада книга Мухаммада это я Ясиру о Ясир Ясирун ну иша Ясирун ну хоқа почему-то я Ясиру до язин нага ахсан ой обращение чан хули я это о ишчаха дешен цеюйцун тиа доштолу нунна дадактиштуй я Ясиру хулитак я Мухаммаду или я валаду я талибу то есть ой обращение что ицан нагасан я алтетуш дешен тиа цун тиа доштол дешен тиа нун дадокштуй я Ясиру поэтому дока хида Ясиру бог لا нет هذا كتاب حامد نت это книга حامد كتاب حامد كتاب دو يقع حامد دو يقع книга حامد ошхолча كتاب حامد إيش словосочетание шоqa مضاف إليه волчно أين كتاب محمد где книга محمد كتاب محمد где книга محمد هو على المكتب هناك أنا نستلي تم هناك تم بوغدو هناك تم أين دفتر عمار где тетрадь عمار دفتر عمار тетрадь عمار بوغدو тоже словосочетание قوي где тетрадь عمار هو على مكتب المدرس أنا نستلي учителя مكتب بارتير стол بارتير المدرس учитель ومكتب المدرس بارتا учителя بوغدو إيتين словосочетание إذا على مكتب المدرس هندو على حلقة دينوي أو حلقة دشن بريدلوجيتشا ويا تيا دوشتو دشن كسرة ديشتر سندرة على مكتب المدرس بيتهم قلم من هذا يا علي كرنداش كو إتا أو علي بوكوالنا ألج شيء إتا كرنداش أو علي بوغدويز قلم من كتو بوغدروي قلم من ألجا كرنداش كو بوغدويز إتا يا علي علي وإشا نوقع يا الدندرة حلقة يا علي ألا نون دقن أو علي هذا قلم المدرس إتا كرنداش لرучка учителя قلم المدرس رучка учителя أين حقيبة المدرس где портфель учителя حقيبة портфель حقيبة портфель где портфель учителя هي تحت المكتب он то есть портфель под партой под столом или تحت под богду تحت المكتب под столом или под партой